Halo Gan, ketemu lagi dengan saya Abai dari Pantau Aja Channel. Hari ini kita akan melakukan review terhadap Honda PCX150. Motor ini produksi tahun 2018. Saya sudah menggunakan sepeda motor ini sekitar 9 bulan. Jadi yang akan saya lakukan adalah mencoba untuk membagikan pengalaman saya, bagaimana rasanya saya menggunakan motor ini, dan saya akan mencoba juga untuk membagikan apa saja kekurangan dan kelebihan dari motor ini. Let's go. Oke. Messing with my head again. You had your heart set on me. But this feels they come and go. Kesan pertama yang saya dapat
bicara soal top speednya, top speed tertinggi yang pernah saya raih itu ketika jalan keluar kota sekitar 115 km per jam lah, kurang lebih segitu. Ya udah cukup kencang sih, namanya juga motor matic. Ya kalau kecepatan segitu terasa sangat rendah bagi Anda, berarti Anda adalah penyuka kecepatan. Dan Anda juga tidak cocok untuk membeli motor sejenis motor matic ini. Jadi saya rekomendasikan untuk membeli motor sport, ya minimal seperti Honda CBR 250RR lah, atau Ninja 250FI yang model terbaru. Itu nanti pasti akan lebih cocok untuk Anda. Tapi ingat, kalau punya motor kencang, jangan jadi kelihatan jelek seperti ini. Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Love the touch but never love the feeling. Demikian tadi reviewnya, semoga bermanfaat. Kalau Anda suka, silahkan tekan tombol like. Dan kalau ada yang ingin ditanyakan, silahkan tinggalkan komentar Anda. Dan jangan lupa untuk subscribe channel ini. Terima kasih sudah menonton.